Waje turisanzura ngo wumve amahoro ntabwo byose. Monsieur Comptoiriste, meze neza? Mwiriwe neza nawe? Ah, fresh. Ndababona. Ah, iminsi myinshi mugabo. Yego. Ko ari irya mbere ndakubonye none. Erega n'ubundi ni ngombwa kuko ndazi ibihe muhungu ni hatari. Mufate iki none? Ufise? Hariho Marti Energy na Ref Energy, igurwa 1100, Ref 5000, Marti 2000. Twagushaka rero. Ref. Ah, nari nibagiye, Ref zaheze wanje, zaheze. Hariho Marti 1100 n'isigaye, ndabazaniye nyene none. Ntagorane. Nawe bose ufata? Ah, nzana ka energy. Ka energy, hariho Marti. Ah no, nzana ka energy ni Ka energy. Sawa. Sharana baby. Iwacu bisanzuye. Jye naho inzoga ya benshi. Mbe urugero uranywa? Ngorane nzozana. Ah, yakaba gusa naje gusa kubera numvise uvuze Marti. Cyo gituma ciye mvuga ka energy kubera ko aka energy ni sawa. Aka energy ni sawa. Kuri Bibi ni sawa none? Ni sawa vraiment, ndagukumbuye. Gusa birambabaje. Tuye kantu kwereka Marti. Akaraye. Warumbuye? Nenda gukumbuye. Ah, okay. Nyine Comptoiriste, burya iyi iyo nange kumenga ni nini yamo. None? Ah, okay, nta na kimwe gusa nta so ntacyo bitwaye. Bifataga Marti. Comptoiriste, nta Primus ugurisha ngaho? Kugira ngo Sije kunyama. Ah, nacyo ni ubwoba. Reka, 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 reka. Gusa ibyo birambabaje. Atwara ibintu yaba wafata agacupa nkafata akandi. Gaca tudoda tugira ati Oya, nanjye nta nzoga nywa. Muhira bonyica. Oya, ye gusa umunsi umwe basi abagabo reka none wumva no gufatira nkeya. Oya, no, no. Gusa ibintu nyene tuwe. Turakunda kugabo. Kuno bano nari sawa. Sawa vraiment. Gusa wisanzure naho aba ca 50 ndakiriha. Ah, we nta mahera, nta ngorane. Haba bose. Ya boss. Nari hano nagomba nshimire simbire, nashaka musigira amahera. Nashaka musigira amahera. Ah, okay. Nese 22? 22, iyi ni 2000. Eh? Iki ni 1100. Eh? Iyi ni 2000. Iyi ni 1100. Eh, mugabo. Eh. Mugabo ni 22. Umugabo warazi 1100. 1100. Iya. 1100. Iya. Iyi. Ni urimo uradandaza canke nije ndimo ndadandaza? None byagenze gute? Iyi ni 2000, iyi ni 1100. Ashaka reka kubivugisha ayo majambo. Shira umuntu urabe neza. Aya nuko nyene se. Rero nibyo. Iyi ni 2000, iyi ni 1100. Eh. Mugabo hinge gato bebe wahangaye. Gusa nta na kimwe kuriya. Okay, nta ngorane. Tuvugane gatoya gusa nuko numva umenga ibisoro baje abantu batize batize muri comptoir. Iyi ndatizi ndatizi. Reka mwana ku Ivyo nivyo nta mahera wewe, nta birebire. Nangahe none? Nibi 3200. Imugano ni bitatu na 3100. Imugabo mfise 2200. Emuga nyimba waje kunywa ata mahera ufise, ndagushisha mwa kano kenge ndakesha je sifino. Imugano ko nari mfise mugabo. Nibiki none? Iyo mfise. Wewe mpa amahera, nta birebire. Reka kusharisha ngaho. Ese none uyu ugaya yaje ko Nibiki mugabo? Wewe muga nta mahera wanse naho ndagufyeta mu maso. None kubera abana bawe niho muri comptoir atantuza atabanga mufise? Tabangagiye wewe, nta mahera, nta birebire. Oya, yebo imana ihenge kwa kubaza mani. Baby. Ivyo ni ivy'iwawe. Va bebe ngaho utarandi. Ndi hamwe. Mugabo none wowe ufise ikibazo nyabaki? Kandi nkazunguruka hariya urambona. Ubu n'umusitwani nyine ndamubwiye ndamuhe 5 angarure ngo ntayafise. Umva sita. Oya. Umva sita, ukundanye n'umukene. Oya. We tekana we. Gakusha ugomba ufate nabi. Oya gusa. Ivyo ni emuga amahera amwe. 5000. Umva. Angahe? Muri 5000 ndamuhaye reka ndamubwira reka angarure akavuga ngo ntayafise nyine yandugira ko. Mayenga t-shirt machi. Emuga nkazunguruka hariya ndakumena ayo manywa. Emuga mubwire uwo musheri wawe ampa amahera je ngaha nigi ndako. Namahera ndaguha. Nkazunguruka mugura inzu. No muri 5 naguhaye inzu. Wereka wana turavuga. Leta yaraduhaye imasheti. Oya. Ndakubaga wewe mpayo mahera. Kandi garanamusomye wawe. Ibiki none? Igwawe. Ingorane ziwe. Uri kuba nkutarisha wewe nawe nibiki wowe. Nibiki wowe. Hariya kwanza amazi mu mahera. Oya gusa reka ntinge tumvikane rero. Emuga weza nayo mahera amwe. Saba mahera. Amahera ibiki none ndi hanyuma uyafise utayafise naho nkazungura. Uri muri ico nta mahera ufise nta na telefone. Nta mahera ufise? Nta mahera ufise? Zana izo noti musore. Ashinda butaye. Ubutaye?